Hello, Maday's Vlog. Subscribe and share. Mag-pray ta kay matulog na ta. Lord, ikaw ang gamana sa among kinabuhi. Lord, ako nagapasalamat sa imong kaayo, Ginoo. Nga ikaw, Ginoo, nagatiman ka namo, Lord, labi na sa gapamati sa akong vlog, Lord. Ako nag-ampo, Ginoo. Protection, Lord, kanunay sa among kinabuhi, Lord, palayo sa mga kadaot, Jesus, kay ikaw, Ginoo, among gisaligan sa tanan. Panalingin niya ang tanan na mati, Lord. Panalangin niya usab, Ginoo, ang tanan, Ginoo, nga palibot sa akong panimalay. Protection, Ginoo, o provision, Lord, alang sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi, Lord. Salamat sa imong kaayo, Ginoo. Ang karon na mati, Lord, mabless usab sila, Lord. Mag-subscribe sila, share sa akong Maday's Vlog, Lord. Ay mga ikong piso. Sa ilo ako, Lord, sa akong nangahimo, ay di maayo, Lord. Ug sa nanamati karon pa sa ilo, usab sila, Ginoo. Ako nagaampo, Lord. Kay ikaw nagatiman kanunay. Sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Salamat, share, and subscribe sa akong Maday's Vlog. Kay mga ikupiso. Ikaw lang na wat na lang kanu sa kwaon sa Ginoo. Hallelujah, Lord. Kay sa Ginoong Jesus, mong gamanan sa akong kinabuhi. Siya ang akong tigatag o kalinaw, kalipay, Ginoo. Salamat ni kagabion, Lord, ang namati sa akong vlog, Lord. Maluwas usab sila, Lord, sa pagsampit kanimo, Ginoo. Glory to God. Glory to Jesus. Salamat ni kagabion, Lord, nga ang tanan gisalig nako kanimo, Ginoo. Ang among kaugalingon, pagpuyo o kalinaw sa among kinabuhi. Salamat, Jesus, nga ikaw nagpanalipod labi na sa namati sa akong vlog, Lord, o nag-share, Lord, nga malinaw usab sila, Ginoo, katawan, Ginoo, nga mapag-o ang ilang kinabuhi pinagi sa akong pag-ampo, Lord. Ani ako, Ginoo, matulog na protection nga ipayaway sa mga hununa o mga damgo di maayo, Lord. Kay ikaw, Ginoo, ang nagkontrolar sa akong kinabuhi, Jesus. Salamat ng kagabion, Lord. Ako nag-aampo sa ngalan ni Jesus, ang Ginoo. Amen. Amen. Salamat sa Maday's Vlog, Lord, nga naapil ang imong mamati sa pag-ampo, Lord, nga mangita sila kanimo, Ginoo. Ako nagapasalamat sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen.